Mizoram politics in Trandan. India ramin independence mua in Thangram kan lo ni taka khan in than nei kha kan politician masaten an ngai poimo berania ruai tu ni na an kong dal tu chu kan lal te khan nia lal ban chu an tum masak ber anita ani kan mizo lal te kha an huai sen wang le an rem hriat wanga khua neya lal an nia an khua mi te chia pe ka in ngat an nia mi an nei tam chuan an hausa mi an nei tlem chuan chia tlema lal then khat chu chia an nei tam tok lo awanga lo nei ve hial te po an om thin ani chu wang ringot po chuan sual ngot thei ani lo an sual chuan an khua mi ten an pem darshan mai don wangin karam ka khwale tuite tia an ram en kolaro rel thin kha an nia tlang pui thuin an ro rel kha afingin alaya khua mi te nin khopalal sual kha tle ma zong suam ve ma se an tam lo hle ani chu tiang chu thilom dan ani lain kan politician ma sa te kha lal thar ni an cha ka an man mo luat na lama an kong dal tu lal zong kha lal sual arang theng bera ban tur tin mi puen fui pora mi pui te chu lal ban le athak na kalphung tur chu ami kamak po khrelovin lal nei lova zalen taka om in rin na wang ringot khan an lo phur ve le ringot mai ani hei ba ka hian Christian masate kha thatchiat wanga rethei mi thate nan mu sita an noi en thin te khan nia atir phatatang khan mi thate le thal dan kha an ngai tuin an zong fo thina an lo tam deuh nu phei kha chuan lal thu nei na kal zonga thil ti an nei fowa kum sang kha zakwa som ni chhovel phei kha chuan lal thu nei na poisalovin Christian le Christian in kara thu boirem tu anin siama chu tiang ti chu ramin rel bol na phung administration kal ani wangin khati laya borsap eni peri khan akhap sakta ni khatiang mi ten kum tam an thinlunga an lo ve reng kha union boruwa khan aron tel ta hluai mai ni te poin angai zon thei ani lalte hi annun ron wanga mi pui thir thin ur in tharum mangan pai thak chuan engma soizom tu rom lo hun in her nang lama wanga thak an ni ro chuan ti dan phung fel zu zuya an lungoi na tok sang na nom na pe emo zang da nom na emo pelova kut benga ban ngot thei an ni lo India independence lima maharaja raja naizam nawab te ne na in rem na an siam kha om jane thil ti dan ani keini na kan ban dan kha chu mai par thon an ti ang deuh chau kha ania aminga zang na dom na an mu ve kha chu fathang atan deuh chau kha ni kum zanga don lai lal an ni na le ro an lo rel thin na ram atan khan engma an mulo ani khatianga an ti khan na satekin kan nam history poi an soyani ram le nam thil poi mo ngai tu na pui tling man na chang khelo tu ma hun le nakin nu hun thir dan thiam lo kan ni zealan tira nam chang kang lo tak kan ni je alan tir bokani kanlal te khalal sual mi puin tharum manga an pai ni se an ta neng ma ngai tu zui tu ro om lowang ma se lal fel tak ro rel te po thiam tak te kha midang lal ve du wang ringota an ban chuan an thin adam thei ngai lowang chu che chu kan mizo lal te le an tha ten an thin lung thuk taka an pai reng chuani chu mai po chu lani lowa kan politician ma sa te khan ram le nam rong bol na du tak wang ni lowa din hun du wanga lal ban sual la bultan an ni wangin an ma ni tang ma tu an ni ta de veka politics an ma ni tong kam nge in khel hi a hlok em wangin alut fu to chuan lung lukhur mu ang main chua san zain rel to ngai lowa ni na nei zel nan thiang lo an nei lowa dot soi mi bum phiar ruk tham na pek te chuti phung pa ngai an nei to a
ruai tu lien ni tur phei chuan dot soi thiam mai tok to lova dot soi mam thiam atul to ani tui rial kama changel zo zai te khu ti tuin engma ati zui lo awangin tui rial kama changel zo zai te khu ka ti mai lom ati thena sipai check gate ka ti bowang ti tu chuan ale ta tam asiam bela chakma district council kan thia tang ti tu thia mai chi ani lo zia soi thiam bera atang zuya nuai khat kan peng ti tu te lai nuai khat kan peng kan ti lo an ti le ngal maya nuai thum kan peng ti tu te po chu ti tho heng zong ai poi jok chu khatieng ti dan dik lo le thalovin mizo zinga in huat ton na thinlung aron om tir ta he ni dik lo takalalan ban khan kan politician masa te khan huat na thinlung puwa ban an nia chu tianga ban tu te chu lal te khan an holet lo theilowa an mani len lamtang te zong le mizo union hroi tu le mi le sa te in kara in huat ton na thinlung nget takin aron om tir ta ani chu tiang in huat ton na chu hun local zela political party rang te zinga om zui zela kan ko ran te point erton in soi sel ton member tamjok ne in chu de vek an ni awangin in huat ton na boruak chuan kan khotlang nun hi atuam ta ni kan sarkar te tlom ngai pol te na an thlop ni lawa tlom ngai pol thlop tu te ni jok fo tamai te po hi thilin min lo takani ni na nei zel an khel na lama hian an ta na tangkain le poimo na nei te nen chi khata anin siama midang chu tu po ni se thai bo ningot to me ni an thil ti theina po an mani le chu tiang mi te tan chuan an mang de vek maya midang in chanaloi kan nei lo chu wang chuan no chi zuar le gunda te ne na khai khin thei takan ni kan political party te kalphung hi a bol lo ma wangin mi tha ngai te poin wazom se tuifin riat lian si chak si tui thiang lim fin tua piang tui bol lo in tlak lawa lo siam ngal ang che hian mi tha wazom tu te po an lo ti bol lo ngal zel mai ni lal taima khuami te chu an taima a lal za ma soi mang khuami te chu an za mo soi an tha thin ang khan hetiang lama chhun tur kan nei that ta tawangin a tu te po in dot soi mi bum kan hre to lowa kan ban phak china kan corrupt ta vek maya kan ram hi corruption kai rual na bera kan lo siam ta ni tharau thiang nim har nain min chen chil kan ti reng chungin ramdangan nei ve lo sual na chi hrang aikalla christian chartin utq big petrol pol dan gas buk tling lo bong nu te tui pol lo tak black thil open a khal ran thi son sapa ngai anga khal hun har sa kan to rual kan thil man a tho chuan a pa ngai reng si amana let ni let thuma lo to ngal thut thin te le sual na dang zachuang zechu kan kol khom rui tamai ni akhat tokin kan bel cha zel bokani hetianga kan hruai tu ten min kal pui reng thei ne chan hi mi pui kan mol wang le kan doi zep wang ani party worker e ruk super dong phachin te thlem lung oi tok kan ni de fura hruai tu te thil ti thei na zar zo ve thei hun nga ka soi sel tu ni aya ngoi chu kan ni de fur bok chu ba ka mi hring kan la tlema enge moti kong ngai in mil riat le in sorton kan ni soi sel ngam lo din muna kan ding de fur bokani hetiang kal phung siam that ahar sa zual chan pakhat chu kan hruai tu te hian special permit mangle poisanga hrim wanga mi puiten har sa na chitin reng kan tonan ron tong ve phalo hi ni hlau tham le hlau tlak min mu lo wang hian thil tha le ro pui ti jok reng ang khimin pathian ming lam chung zel le ngalin lalmin rot khumani central sarkara corruption na sat zia ron in lar chuak zung soi mam tum tat hruai tu te chu anna hazare le a thopui te chuan dot soi mang bum mang phiruk mang antia siam thatna tho tru le man mo thak to zia hria in keinin kan ti lo chuan tunge tiang tuna kan ti lo chuan eng tika nge kan tiang tin hazare au chuakani central sarkar hruai tu te nan mani tho chuara
an nei ruk po chu ti taka huat hlo an ni chuan tho chhuah nei lo central sarkar in mi puite ta na an pek lo ei ru thin te hi chuan huat an hlo le zual tur ani kan rama corruption na sajje po a hmuin kan hmu theia corruption hi kan dovin in siam thatna kan thok tur ani kan thalai te po keinin kan ti lo chuan tunge tiang tu na kan ti lo chuan engtika nge kan tiang tin anaw chhuwa ve a hun to ani zolbuk thak tu ngai sikul te chu mani du sak zong zirtir tu da na nan manga chu ba ka central sarkar le mun danga sikul honna na sikul no pang om tur zat le zirtir tu pakhat da na no pang om tur zat bi thia ratio chu le thum don lai tamin kan neya chu wang chuan kan education department chu no pang educate na mun ni lovin mani masil na in educate na mun alo ni ta berzo kani kan zirti tu tamber te chu no pang za tlak le en ton tlak aloi anom lo wangin kan thangter thar ayu pa te za na chang khelo le nung chang moi nei lo an ni ta de vek mai ni in lama la nu le pa te berpo kan soitak ang khian enge moti kong konga corrupt de vek kan ni awangin fa te thil tha zirti na thunun zirti ra thunun nga maloi kan om lova en ton tlak kan om bok hek lo chu wang chuan kan thang ther te nun le kan ram le nam kal zel dan tur kong hi a thim ngiang ani valu pathak tu angai tlom ngai pol te po hi pol member te tui pui zong a program siama pol tiliana hu hang nei thaman nia hroi tu ten mani trang ma na rem chang an man ani fo thin pol din chan le thil tum aya thil ai poimo an nei an ni chok thin tlom ngai na in pol ro pui na le thil ti theina poimo zokin alangsar to zok bokani kan thil ti thatte chu in chung sang atangin kan tlang au puya a farisai ni tlom ngai na thok tura loudspeaker a in au chua thin te hi thil in me tak ani lo tlom ngai na chu hlo emo loman emo be sei lova tlom ngai thin lung le ril rupu te na an tho chi ania kan tlom ngai pol te in than ni ml in than na ang hrima a khela khel ani to na te po hian kan tlom ngai pol te kal phung hi akal sual thui to zia atilang chiang ani